Alyonmedia.com inam etedi. Inam etedi. Ashılıp búgin bizdiń baxıt baǵımız, qálblerden juwılsın kewil daǵımız, kewil daǵımız. Ashılıp búgin bizdiń baxıt baǵımız, qálblerden juwılsın kewil daǵımız. Asıǵıp kópten kútken keldi waǵamı, sen tańlap tapqanım óziń, áziyzam, óziń, áziyzam, óziń, áziyzam. Baxtımsań, janım, baxtımsań, kewlime tajı-taxtımsań. Baxtımsań, jalǵız baxtımsań, qálbimde janǵan jaqtımsań. Aq lipas jarasıp tur qáddi-boyıńa, dos-yaran baxıt tilep keldi toyıńa. Aq tilek tigermen qıyal oyıma, sen ushın seni dep barım, áziyzam. Kel, gúlim, álpeshlep qálbime basayın, sen ushın tawlardan da asayın. Baxtımsań, janım, baxtımsań, kewlime tajı-taxtımsań. Baxtımsań, jalǵız baxtımsań, qálbimde janǵan jaqtımsań. Baxtımsań, janım, baxtımsań, kewlime tajı-taxtımsań. Áziyzam, baxtımsań, jalǵız baxtımsań, qálbimde janǵan jaqtımsań. Baxtımsań, janım, baxtımsań, kewlime tajı-taxtımsań. Baxtımsań, jalǵız baxtımsań, qálbimde janǵan jaqtımsań. Marhamat, qánekey, tezirek toydı baslayıq dep atır jas úlken aǵalarımız. Húrmetli qonaq jayda otırǵan quda-qudaǵaylar, qudashalar bolsa, taǵı da Timurdıń bárshe tuwısqanları, ata jurtı, dayı jurtı, bárshe bóleleri, jiyenleri, dosları bolsa, taǵı da Biybinazday kelinshektiń tuwısqanları, bári kelinimiz, mine, dosları bolsa. Kelin-kúyewlerimiz Timurday mırzanı, kúyew balanı, Biybinazday xanımdı qarsı alayıq. Maestro, muzıka. Jáne bolsın-aw toylarıńız, tórińde bóbekler oynasın. Jáne bolsın-aw toylarıńız. Aw, áhey, aw, áhey, aw, aw, áhey. Ullı toy dep bergen jaqsı, xalayıq dep jıyǵan jaqsı. Toylar ústine toylar bolıp, tursın-aw jıraw-baqsı. Toylar ústine toylar bolıp, aytıp tursın-aw artist baqshı. Haw, áhey, haw, áhey, haw, áhey. Kire qoyıń, kire qoyıń, artta turmayıq, mına. Bismilla, sózdiń bası, sálem sózdiń anası. Aldı menen amanlasıp aladı deydi ádepli eldiń balası. Olay bolsa, assalawma áleykum, taǵı da sálem berdim. Sálemsiz sóz baslamas deydi álemde eshkim. Harmısızlar, búgingi toy baslaǵan, minekey, qazayaqlı jası úlken aǵalarım, apalarım, barmısızlar, mına toyǵa kelgen qonaqlarım? Hár qashanda sálem berip, amanlıq, esen sorasadı tili jalpaq qaraqalpaq. Ortada turǵan tamada, toy baslawshı, qállikólshi Murat degen balalarıń dep, taǵı da assalawma áleykum dep sálem berdim, húrmetli qonaqlarım. Bárekella. Toylarıńız qutlı bolsın, qazayaqlar. Minekey, doslar, búgin Qudayǵa shúkir, Shomanay rayonında, minekey, Orınbayday aǵamız benen Orazalıday aǵamızdıń shańaraǵında búgin úlken quwanısh, búgin úlken maqtanısh. Sebebi ata-analarımız kimisi ulın uyaǵa, kimisi qızın qıyaǵa qondırıp, búgin perzentleriniń baxıt toyın toylamaqta. Biz endi ortamızǵa, mikrofonnıń qasına eki jastıń baxıt toyın saltanatlı túrde ashıp beriw ushın, ul-qızlarına aq pátiya duwaların beriw ushın toy iyesi, minekey, toyımızdıń qaharmanı, kúyew bala Timurdıń Asqar tawday ákesi Orınbayday aǵamız benen Biybi Máriyamday anaxanımızdı, taǵı da Timurdıń dayısı Ábdinaǵim maqsım aǵamızdı, ayday kelinlerińiz Biybinazdıń ákesi Orazalı aǵamızdı, qudamızdı, Minayxanday qudaǵay apamızdı, murındıq ata enesi Dáwranday aǵamız benen Mayaday jeńgelerimizdi shaqırsaq dep edik. Qarsı alayıq, qáne, maestro. Toy iyeleri. Marhamat, qáne. Taǵı da úlken quda atamız bar eken, Elmurat qudamız, atamız, qáne. Kelinimizdiń atası Elmurat atası, Orınbay aǵa, Biybi Máriyam apamız, Ábdinaǵim maqsım aǵamız, qáne, Elmurat úlken quda atamız, Orazalı qudamız benen Minayxanday qudaǵay apalarımız, Dáwran murındıq atası, Maya murındıq apası. Marhamat, toy iyeleri, papaları, ataları, ájeleri, mamaları, bári-bári ortaǵa. Muzıka qarsı alayıq. Qol shapalaq urıp qoyamız toy iyelerine. Marhamat. Timur taǵı da Biybinazdıń Asqar tawday ákeleri, úlken ataları, ájeleri, mamaları, marhamat. Bar, taǵı bir márte assalawma áleykum, Asqar tawday atalar, aǵalar, qádirdan, mehriyban apalar. Toylarıńız qutlı bolsın, jası úlken, minekey, Orınbay aǵalarımız, Orazalı qudalarımız, aǵalarımız, Elmurattay úlken quda atalar. Balalarıńızdıń baxtı bolsın, ata. Quda-qudaǵaylıǵıńız usı qazayaqlılar áwlatı menen Qudayım máńgi bolsın, atası. Mına qosılıp atırǵan ul-qızlarıńızdıń baxtın kóriw Qudayım nesip etsin. Taǵı bir márte qazayaqlılar áwlatı, toylarıńız toyǵa ulassın, toylarıńız qutlı bolsın, toylarıńız kóp bolsın deymiz. Al endi ortada turıp kóp sóylep waqıttı almayıq. Toyımızdı baslaymız. Kópten kútken quwanıshımızdı, kópten kútken toyımızdı óziniń aq pátiya duwaları menen, minekey, jası úlken ataxanımız Elmurattay atamız ashıp berse. Atamızǵa bir qol shapalaq urıp qoyayıq. Balalarınıń baxtı bolsın, toyları toyǵa ulassın dep. Ata, xosh kelipsiz. Marhamat. Minekey, Orınbay menen Máriyamnıń toyına qatnasıp atırmız. Quda bolıp atırmız. Usı qudalarımız uzaǵına awızbirshiligi menen, densawlıǵı menen, bala-shaǵasınıń amanlıǵı menen hámmeni usınday jaqsı niyetlerge jetkergey. Usı qudashılıǵımız máńgilikke bolsın, balalardıń baxtı bolsın, ónsin, óssin, hámmemiz usınday tatıwlıqta bir-birew qaraqalpaqpız, bir-birew sınasatuǵın jeri joq. Aǵayinler menen qatnasqanımızǵa mıń da ırzamız. Raxmet. Endi. Raxmet. Óziniń aq pátiya duwaların bergen, minekey, kelinlerińiz Biybinazdıń úlken atası Elmurattay úlken qudalarıńızǵa, atamızǵa bir qol shapalaq urıp qoyayıq, qáne, tilekler Alla dárgayında qabıl bolıp, perishteniń oń qulaǵına shalınsın dep. Raxmet. Al endi taǵı da, minekey, eki jasqa aq pátiya duwaların beriw ushın, toy tileklerin bildiriw ushın, minekey, Orınbay aǵamızdıń qáyin aǵası Maqsım Ábdinaǵimday aǵamız kelip otır. Assalawma áleykum, Maqsım aǵa, xosh kelipsiz. Toylarıńız qutlı bolsın, balalarıńızdıń baxtı bolsın deymiz. Marhamat, aq pátiya duwalarıńız, toy tileklerińiz. Yaqshı, uslap turaman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haqtan inayat, payǵambardan shápáát, áwliyeden káramat bolǵay. Alla taala búgingi Orınbay menen Máriyam qarındasımnıń ulın úylendirip, ata-analıq parızın orınlap berip atırǵan kelin toyları, nikah toyları qutlı múbárek bolǵay, toyları toyǵa ulasqay. Alla taala usı jaslarǵa uzaq ómir bergey, bekkem densawlıq bergey, awızbirshilik, baxıt-saadat berip, ózlerinen ónip ósip, qatarınıń aldı bolsın, shańaraǵı bálent bolsın. Turmıs degen keń jol hesh waqıtta súrnikpesin, nikahlarınıń áwet bolıp, hesh waqıtta buzılmasın. Mine, usı jaslardı Alla taala barlıq waqıtta ózi qollap-quwatlaǵay. Hár bir niyetine Alla taala ózi jetkere bergey. Quyash nurınday jarqırap, miywe aǵashınday miywelep júriw, sol miywesin ata-anası, tuwǵan-tuwısqanına kóriw nesip ete bergey. Barlıq usı shańaraqqa kelgen adam toyǵa, jaqsı kúnge, amanshılıqqa kele bergeysizler, usı jaslardıń quwanıshına kele beriń. Hár bir toyǵa kirgen insanǵa da Alla taala usınday kúnler nesip etsin. Hámmemizge sol kelindi túsirip, kelin toy berip, mına búgin bir jaqsı nárse bolıp attı, bes toy da qosılıp atır eken, sol toy da, o toy da qutlı bola bersin. Hámmege usınday bes toylar nesip ete bersin. Toylar toyǵa ulasıp, balalar baxıtlı, dáwletli, perzentli shańaraq bolıp nesip ete bersin. Áwmiyin, Maqsım aǵa, bergen aq pátiya duwalarıńız Alla dárgayında qabıl bolsın deymiz. Al endi mına jerde Gúlbiydey úlken ájemiz, anaxanımız bar eken, keldi ma? Áje, otıra beriń, mikrofon jetse baraman ózim. Al, ájemizdiń bir aq pátiya duwaların alayıq. Áje, assalawma áleykum, toylarıńız qutlı bolsın, balalarıńızdıń baxtı bolsın. Marhamat. Aylanay, al, meniń tilegim, Orınbayday balanı ósirdik, óndirdik, quwatım. Olardan usınday perzentler dúnyaǵa kelip, bul dárejege kelip atqan. Minekey, uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa qondırıp, mına ulın úylendirip, odan aqlıq-shawlıq kórip degendey, soları qutlı bolsın. Endigi tilegim usı Orınbay menen Máriyamǵa ósirgen ul-qızınıń qurayım qızıqları buyırǵay. Miyrim-shápáátli bolǵay. Qatarınıń aldı bolǵay. Mına qosılǵan eki jas baxıtlı bolıp, ónip, ósip, hesh kimnen kem bolmaǵay. Hámme waqıt qatarınıń aldı bolıp, biyik shańaraq bolǵay, Qudayım. Haqtan inayat bolıp, payǵambardan shápáát bolıp, er duwası, erenler pátiyası bolıp, júrse jolları bolıp, otırsa úyleri tolıp, jettim degende jıǵılmaǵay, tastım degende tógilmegey. Iskenderdiń baxtın bersin, Sulaymannıń taxtın bersin, áwelin bergenshe aqırın bersin. Usı eki jastıń, Qudayım, ómir kúni menen, ırısqı-nesiybeleri baxtı menen Orınbayǵa, Máriyamǵa nesip etip, Orınbay menen Máriyam aldında tuwǵan-tuwısqanlar menen aman bolıp, balalar bulardıń aldında aman bolıp, minekey, ósip atır, sol óskenleri budan hám beter úbirli-shúbirli bolıp, usılar aldında aman bolǵay, perzentleriniń miyrim-shápáátin, baxıtlarınıń ómir gúllerin bergey, eldiń tınıshlıǵın bergey, quwatım, ata-analarınıń jolların bergey, jasların bergey. Alla taala hesh nárseden kemtar etpegey, quwatım, ırısqı-nesiybesi menen, bekkem densawlıǵı menen aman bolıp, ónip-óse bergey, Qudayım. Qatarınıń aldı bolǵay, quwatları. Áwmiyin, maması, ájesi. Jetkergey, Qudayım, uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa qondırıp, jaslarımızdı bersin, bizler hám waqtında usı perzentlerdiń anası bolıp júrip edik, quwatım. Endi densawlıqtı joytıp otırǵan hal bar. Qudayım aldında ketsek, usı jaslar, way, mamam dese, soǵan ırzamız, boldı. Áwmiyin, ájesi. Aytqanlarıńız kelsin. Anamızǵa, mamamızǵa bir qol shapalaq urıp qoyayıq. Bárekella. Mına ájem pátiyasın bere ma? Ájemiz otırǵan eken taǵı da. Qáne, qabıl alayıq. Qudaǵaydıń maması. Biybinazdıń úlken maması. Mına qızımız, balamız toy berip atır eken, toy toyǵa ulassın, ósip ónsin, baxıtlı bolsın, jasına jas qosılıp, Qudayım, úlken shańaraq bolıp, aq shashlı, sarı tisli, kempir-ǵarrı bolıp jetisip, ata-anasınıń aldında hadal xızmeti buyırıp, hámme waqtında toy bola bersin, Qudayım. Áwmiyin. Áwmiyin, ájeler, raxmet, toylarıńız qutlı bolsın taǵı bir márte. Usı aqlıqlarıńızdan Qudayım shawlıq súyiw nesip etsin dep, anaxanlarımızǵa bir altın shapalaq urıp qoyayıq, qáne. Baxtımızǵa aman bolıń. Qudayım dúnya turǵansha turıń, jas úlkenlerimiz. Al endi taǵı da ortaǵa kelip turǵan, minekey, eki jastıń asqar tawday ákeleri Orınbayday aǵamız benen Orazalıday aǵalarımızǵa, papalarına náwbetti bersek. Orınbay aǵa, toylarıńız qutlı bolsın, kelinińiz qutlı bolsın. Marhamat, ul-qızlarıńızǵa ákelik toy tileklerińiz. Marhamat. Ya, atalarımız, apalarımız aytqannan keyin biz Orazalı ekewimizge sóz qalmadı ma deymen, ya. Ilayım, sol aytqanları qabıl bolsın, bári tilegine qosılamız. Balalar sol úbirli-shúbirli bolsın, hámiyshe toy bola bersin. Qudalıǵımız máńgi bolsın. Balalardıń baxtı bolsın. Áwmiyin, papası. Aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Áke tilegi oq tilek deydi. Ákesiniń tilegi qabıl bolsın dep bir qol shapalaq urıp qoyamız, qáne. Toyları toyǵa ulassın dep. Al endi kelesi ájayıp ákelik toy tilegin ayday kelinlerińiz Biybinazdıń asqar tawday ákesi, panası bolǵan, danası bolǵan usı Qazayaqlar áwladınıń, mine, Orınbay aǵamızdıń, Quda qálese, 1000 jıllıq máńgilik qudası Orazalıday aǵamız qudalarıńız tilegin bildiredi. Al aǵa, qızıńızdıń baxtı bolsın, sizge de Timurday kúyew bala qutlı bolsın. Xızmetleri buyırsın Qudayım. Marhamat. Toy berip atır. Toylar toyǵa ulassın. Balalarımız baxıtlı bolsın. Jaqsı tilektiń bári usılarǵa tileymen. Áwmiyin, raxmet, raxmet, bárekella. Jılap al, quda, jılap al, jıla, jıla. Jaqsı etke jılap turǵan jaqsı boladı. Qudaǵa bir qol shapalaq urıp qoyayıq, qáne. Ay, quwanısh kóz jasları, solay emes pe? Al endi men ortaǵa, minekey, eki jastıń qádirdan, mehriyban anaları Biybimáryamday apamız benen Minayxanday apalarımızdı, anaların shaqırsaq dep edik. Qáne, eki maması, eki qudaǵay ortaǵa shıǵıp, qol ustasıp, qoysh, kesh, apa. Poдручка usap turıp alayıq, ólla-billa urıspaymız ekewimiz dep. Al, olay bolsa, kelesi tilekti tún uyqısın tórt bólip, aq sút berip emizgen Ámir Timurday красавчик kúyew balanı usı kamalǵa keltirgen, minekey, anası Biybimáryamday apamızǵa, anasına náwbet bersek. Negizi Ámir Timurdıń anasınıń atı Biybimáryam edi, ya? Oy, молодец. Bir qol shapalaq urıp qoyayıq, qáne. Toylarıńız qutlı bolsın, kelinińiz qutlı bolsın. Mına kelin kelse ayaǵınan, shopan kelse tayaǵınan deydi. Qudayım, usı ayday kelinińiz Biybinaz usı Qazayaqlar áwladına Qudayım nur ústine nur, quwanısh ústine quwanısh, dáwlet ústine dáwlet, baxıt ústine baxıt alıp keletuǵın bir baxıtlı kelin bolǵay, apa. Shańaraǵıńızdı baxıtlı qılǵay dep Alladan tilek tileymiz. Analıq toy tileklerińiz, marhamat. Minekey, búgin Ey, shúkir, shúkir, shúkir. Aqıbetine. Minekey, jas úlkenlerimiz jaqsı tilek bildirdi biziń balamız Temur menen Biybinazǵa. Ilayım, sol tileklerdiń bári qabıl bolsın. Ata-anasına, eline, xalqına, tuwısqan-tuwǵanlarına bir miyrimli bolsın. Minekey, usı ósirip atqan perzenti Abdulfayız hám miyrimli bolsın, ózlerine qutlı bolsın. Mına quda-qudaǵayıma da raxmet, minekey, sıylap kelip, sol toydı bólisip atırıptı, minekey. Ilayım, usı mına jerde tuwısqan-tuwǵanlarıma, aǵayinlerime, qońsı-qobalarıma, apa-sińlilerime, aǵalarıma, dayılarıma, mına kishkene, minekey, inilerim, minekey, kishkene, minekey, hámmeniń, minekey, bir quwanıshımızdı bólisip atqanına, minekey, men hám quwanıp jılap atırman. Ilayım, sol quwanıshım hesh waqıtta ne qılmaǵay, shaypalmaǵay, balalarımnıń tiklep atqan shańaraǵı bekkem bolǵay. Ne qıl desem eken endi, minekey. Sol eki jas baxıtlı bolsın. Máńgi jasay bergeysizler. Mına quda-qudaǵayıma da raxmet, sıylap kelgenleri ushın. Elime, xalqıma, bárine raxmet. Baxıtlı bolıń, balalarım. Raxmet, maması, tileklerińiz qabıl bolsın. Siz Timurdı uzatıp atırǵanday jılap tursız ǵo, apam. Bir qol shapalaq urıp qoyayıq mamasına, tilekleri qabıl bolsın dep. Qudayım, mına analarımızǵa, ájelerimizge, aǵalarımızǵa shapalaq urǵanlardıń shańaraǵında 100 toy bolǵay, Qudayım, 100 toy. Al shapalaq urmay, ósek urıp otırǵanlardıń shańaraǵında 99 toy bolǵay deymiz, 99. Álbette, toy házilleri ǵoy, solay emes pe, Orınbay aǵa? Qudayım, toy toylap júre bereyik. Toydan basım shıqpasın. Al endi usınday ájayıp analıq toy tilegin ayday kelinińiz Biybinazdıń anaları Minayxanday anaxanımız, qudaǵaylarıńız bildiredi. Apa, qızıńızdıń baxtı bolsın. Timurday kúyew bala qutlı bolsın sizge de. Qazayaqlar áwladı menen quda-qudaǵaylıǵıńız Qudayım máńgi bolsın. Apa, jılamay tilek aytıp berińizshi, apa. Mına kúni mengi jası úlken apalarımız, mına atalarımız jaqsı tilek bildirip atır. Qudayım, usı tilekleri qabıl bolsın. Mına balalardıń, qızlardıń baxtı bolsın, ómir jası uzaq bolsın, densawlıǵı bekkem bolsın. Hámme waqıtta ata-anasına miyrimli xızmet etsin, eki jaqqa xızmet etip, teńdey berip, Qudayım, ósip ónsin. Mına kelip atqan bayramlar hámmesine qutlı bolsın, toyları toylarǵa ulassın. Baxıtlı bolıń. Áwmiyin, qudaǵay apa, aytqan tileklerińiz Qudayım Alla dárgayında qabıl bolsın. Qudayım usı aqlıq ullarıńızdan aqlıq súyiw ájelerimizge uqsap, olardan shawlıq súyiw, aq saqallı ata, altın tisli ata, altın tisli ana bolıw sizlerge de nesip etsin deymiz. Murındıq atası bar ma? Dáwran aǵam menen Maya jeńgem. Kelsin qáne. Ketip qaldı ma? Kele qoyıń. Atam qayda, atası? Tótew ketip qaldı ma? Al, olay bolsa, murındıq apası Maya ájapamızdıń, jeńgemizdiń, qaysısı? Ájapa, jeńge. Tilegin tıńlayıq. Marhamat, qáne. Ul-qızlarıńız qutlı bolsın. Quwanısh sizge de qayırlı bolsın deymiz. Marhamat. Balam, qızım, baxıt toyıńız qutlı bolsın. Qudayım, mına jerde hámme jas úlkenlerdiń aytqan tilekleri Alla qabıl etkey. Qudayım, awızbirshilikte otırǵaysız. Uzaq ómir súrip, birge qartayǵaysız. Aqlıq, shawlıq kórgeysiz. Baxıtlı jasaǵaysız. Áwmiyin, áwmiyin, Maya apa, tileklerińiz qabıl bolsın. Al endi kelin-kúyew Timur, Biybinaz, beri qaraymız. Mine, Qudayǵa shúkir, jası úlken, pátiya bergen eki ájeńiz, Maqsım, Ábdinaǵımday úlken dayı atańız, taǵı da Asqar tawday, Orınbay hám de Orazalıday, mine, eki ákeńiz, qádirdan, mehriyban, minekey, Biybimáryam hám de Minayxanday eki anańız, taǵı da Mayaday, mine, murındıq apańız, barlıǵı da endi Quda qálese, birdey-birdey danańız. Aman bolıp otbasıńız, Orınbay aǵa, Orazalı aǵa, Qudayım endi kóbeye bersin. Izińizden ere bersin, Orınbay aǵa, murındıq apańız, barlıǵı da endi Quda qálese, birdey-birdey danańız. Aman bolıp otbasıńız, Orınbay aǵa, Orazalı aǵa, Qudayım endi kóbeye bersin arańız. Izińizden ere bersin, Orınbay aǵa, Orazalı aǵa, Qudayım ul-qız benen balańız. Timur menen Biybinazdan Quda qálese aqlıq, shawlıqlarıńız kóp bolıp, Qudayım barmaq penen sanay almay, Orınbay aǵa, kalkulyator menen sanańız dep ata-anamızǵa bir qol shapalaq uramız. Al endi sizlerdi úlken baslarıńız benen balalardıń aldına jibergenlerimiz uyat bolar. Timur, Biybinaz, ózlerińiz kelip ata-anamızǵa iybi saqlap, iyilip, tórt márte sálem salayıq. Kelinshek, sálemdi qabıl alayıq. Gúlbiy úlken ájemiz aqıbat. Shapalaq, shapalaq. Biz tileyik Alladan eki jasqa máńgi óshpes, Quda qálese, máńgi pitpes ullı baxıt. Kelin bala, ájeńizge sálem salsańız boladı. Ay, raxmet. Baxıtlı bolıń. Ózge raxmet. Áje, áje, aqlıq kelinińizdiń betin ashıp beriń endi, áje. Mańlayınan iyiskelep, eki betinen. Tfu dep túpirip qoy, áje. Kóz tiyip qalmasın. Túpirip qoyıń, áje, túpirip qoyıń. Oy, молодец. Áwmiyin. Ata-eneńizdiń jolların jaslarım bersin, baxıtlı jasaǵaysız. Hesh nárseden kem tabılmasın, Alla taala quwatın berip, shańaraq bolıp, mına kelgen jeriń máńgige bolıp, eki jaqqa hadal xızmet etkeysiz, quwatlarım. Hesh qanday. Áwmiyin, ájesi, áwmiyin, áwmiyin. Baxıtlı bolsın aqlıqlarıńız. Al, mańlaylarınan súyip, qutlıqlap qoysańız boladı, papalar. Orınbay aǵa, Orazalı aǵa, marhamat, qánekey. Qáne, mamaları, Biybimáryam apamız, Minayxanday apalarımız. Aw, qutlıqlap. Mına birewdiń balası emes pe mınaw? Ózińniń balań ba? Ya túyeden túsip qaldı ma? Muzıka, jiber qáne, zubi-zubidi. Ana, ekewin hám shaqırıp súyip qoyıń, недовольный bolıp tur ǵana ekewi. Qáne, Orazalı aǵa, toylarıńız qutlı bolsın, qudalıǵıńız máńgi bolsın, Orınbay aǵa. Balalarıńızdıń baxtı bolsın, Qudayım. Maya Murındıq apası, marhamat, qáne. Qutlıqlap qoyamız, ul-qızlarımız qutlı bolsın. Ay, raxmet. Estelikke súwretke túsip qoyayıq, Orınbay aǵa, Orazalı aǵa, balalardı ortaǵa alıp, búgingi baxıt toyınan estelik, Quda qálese, súwretke túsip qoyamız, qáne. Timur, Biybinaz, súwretke túsemiz. Tort bar eken, tort jeymiz. Mamalarına, ata-ájelerine torttan awız tiydirse. Alıp taslayın ba? Kerek emes. Mınaw úsh-tórtewin, úsh Raxmet. Al, kelinge ózlerimiz kesedi ekenbiz, qolıńızǵa pıshaq alıp, ásbap alıp, qol uslasıp, birgelikte jaqsı niyet qılıp, Timur, Biybinaz, torttan eki bólek kesip alayıq, qáne. Basqalar qollarımız bos bolsa, bir qol shapalaq urıp qoyayıq. Orınbay aǵa, Orazalı aǵa, Alladan tilek tileyik. Qudayım usı eki jastıń ómiri torttay mazalı bolsın dep, Alladan niyet qılayıq, papaları. Plyusı joq pa, plyusı? Endi bayaǵıda ayttım ǵoy. Qoyam tamam boladı házir. Al, kúyew bala Timur baslaymız, kelin bala Biybinaz xoshlaymız. Gúlbiydey úlken mamamız bar, ájemiz bar. Ájemizden baslap torttan awız tiydireyik, qáne. Marhamat, maestro. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim elińde qızǵıshtay qurıp. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń qolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim elińde qızǵıshtay qurıp. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa. Tóreshiler, qamshı jiberdiler, ekewińiz hám. Ekewińiz hám qamshı jiberdiler. Ekewińiz hám qádir-qádir almasqan jaqsı endi. Shans berip atır ǵoy, endi házir ekewińiz boldı. Raxmet, raxmet. Al endi Timur, Biybinaz, ekewińiz bir-birińizdiń láblerińizge mazalı tortlardan asasańızlar boladı. Usı eki jastıń ómiri torttay mazalı bolsın degen tuwısqanlar bolsa, ekewine bir qol shapalaq urıp qoyayıq, qáne. Baxıtlı bolıńlar, Timur, Biybinaz. Baxtıńızǵa kóz tiymesin, qosaqarıń. Qudayım, ekewińiz birge qosaqartayıń. Ekewi birew-birewine gúl jegizip atır, qarańızshı. Oy, молодец. Raxmet, raxmet. Raxmet. Torttay mazalı bolsın, Timur, Biybinaz, baxıtlı bolıńlar. Ájapalar, tortlardı alayıq. Tortlardı qoyamız tórge, dasturxannıń shampan tıǵınların kókke atamız. Gúwasha qız, qudasha qız, qarındas. Gúwa jigitke kómekleseyik, qadaqlardı qollarımızǵa uslap turayıq. Qarındasım degenge hayran bolma, ózi túrim sonday. Túrim 96, jılım 86, ponyatkam 76. Ózi sonday túrim. Al, qáne, kettik, maestro, muzıka. Aq, qıyatlar ma? Oy, молодец. Tókpe, tókpe, shárt emes. Oy. Lenta kesetuǵın dana, húrli qızlarımız kelsin ortaǵa. Marhamat. Dana. Keliń, taqıma qaytıń. Minekey, doslar, eki jastıń qadaqları lenta menen baylanǵan. Endi sol lentalardı kesiw ushın ortamızǵa júzleri gúldey, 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 gúldey jaynaǵan gúldey qızlarımız, qarındaslarımız kelip tur. Náwbetti qızlarǵa berip, shıraylı taqımaqların, jaqsı-jaqsı toy tileklerin tıńlayıq. Jas tilegi qabıl degen, qáne, túsh, túsh. Ájaǵa aqsha beriń, kishemniń qolına júzik alayın. Kishemniń qolı jaltırap tursın, Shomanaydıń balaları qaltırap tursın. Ájaǵa, ájaǵa, pul beriń, kisheme júzik alayın. Kishemniń júzigi jaltırap tursın, 88-diń balaları qaltırap tursın. Tek bir jerin ózgertken eken, ya, ekewi. Iyman, iyman deydiler, iymandı hámme deydiler, dayım menen jeńgemniń baxıt toyın ashaman. Boldı, boldı, házir kiremen házir. Appaq kóylek kiyipsiz, kóylegińiz múbárek. Búgin toylar qılıpsız, toylarıńız múbárek. Aq gúlim ashıldı, qızıl gúlim shashıldı. Ájam menen kishem, ájamnıń toyında baxıt toyım ashıldı. Qálemlerdiń ishinde qızıl qálem turadı, jigitlerdiń ishinde meniń ájaǵam turadı, ókpelemen jeńgeden, sizden turadı. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman, ájaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Maestro, muzıka, oynap barıp, lentalardı kesemiz endi. Hop. Raxmet. Al, Timur, Biybinaz, marhamat, taǵı bir márte toylarıńız qutlı bolsın deymiz. Endi maqsımnıń áwladı, ishpeysiz ǵoy ishiń degen menen, ya. Endi sizlerge otırıwlarıńızǵa, ortaǵa shıǵıp oynawlarıńızǵa da ruxsat etemiz. Endi toyımızdı ashıp bergen ata-analarımızdıń húrmetine qaraqalpaqsha shoq-shoq qosıqlarımızdan, qazaqsha kóńilli ánlerden, xorezmshe dilraba oyın-zawıqlarımızdan, taǵı da jaslar ushın jaslar-bap зарубежный muzıkalarımızdan boladı. Aqıllar áwladı, toylarıńız toyǵa ulassın, balalarıńızdıń baxıtı bolsın deymiz. Náwbetti endi Qońırattan kelip otırǵan Qońırat qalasınıń búlbili Rashid Qojasovtıń dál ózi, minekey, inimiz bar. Rinattay inimizge náwbetti bersek, toyxanamızdı xorezmshe bir qaraqalpaqsha qosıqları menen qutlıqlasa. Oyın-zawıqlarımızdı etemiz qáne. Toylar múbárek bolsın, toylarımız toylarǵa ulasa bersin. Qáne, ushamız qáne, hey! Ha, hey! Ha! Hop! Qádirli miymanlar, apalarımızdı oyın-zawıqlarımızdı etemiz. Qáne, ushamız qáne, hey! Ha, hey! Ha! Kayshaman andarî, kaysam eken serwerî. Ay Firuza yaqutmısay, qaysı eken gáwherî. Sabanda bulutdur, bu sala kúnde bári. Óziń saldıń qálbime, ketpey kózimnen ári. Ay kimni sever yarsań, sorla mańa, ay pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Ushamız qáne, hey! Ha, ha, hey! Hop! yarsań, sorama mańa, áy páriy. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Yoshamız ǵana, ey! Ah, hey! Ah, ah! Xosh qılıp ayladıń, ey, tashna qılıp qanıma. Yarsań kúlgizip, ey, azap berip janıma. Yamurǵa dekseń, ey, bándeyli ahwalıma. Bazarı tawısmaydı, qadam basıp yanıma. Áy, kimni sewer yarsań, sorama, áy páriy. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Yoshamız ǵana, hey! Ah, ah, hey! Ha! Bálent tawlar basında appaq-appaq qar eken. Júzińdegi qıp-qızıl alma kibi nar eken. Eki qara máháybet kákilleriń nar eken. Kózińdegi diymeli jup qusha anar eken. Ey, kimni sewer yarsań, sorama mańa, ey páriy. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq. Oy, salamat bolsın, jáne de salamat bolsın. Ay, yoshamız ǵana. Oh, hey. Ay, yoshamız ǵana. Biziń awıl sorasań men turǵanday, ay, qayın aǵash maysıp jel turǵanday, ay. Ózge awıldıń suwın men qılayın, ay, tal jıbıqtay buralıp sen turǵanday, ay. Qumısqınnan, ay, otta turǵan, ay, aynalayın kózimnen ashıp jumǵan, ay. Bekzatlarım, ay, Jekzatlarım, ay, Jekzat joq awılıńa kep jatqanım, ay. Ay, yoshamız ǵana, hey! Birinshiden men jaman, ósek jaman, ay, ekinshiden súymegen tósek jaman, ay. Er jigittiń qolında bolmasa óner, jaqsı eken ǵoy júrgeniń esen-aman, ay. Qumısqınnan, ay, otta turǵan, ay, aynalayın kózimnen ashıp jumǵan, ay. Bekzatlarım, ay, Jekzatlarım, ay, awılıńa qonaqqa kep jatqanım, ay. Ay, yoshamız ǵana, hey! Ah! Beker deymen, janashaq, beker deymen, ey. Usındayda kóńildi kóter deymen, ey. Usındayda kóńildi kótermeseń, ey, oynaǵanım, kúlgenim beker deymen, ey. Qumısqınnan, ay, otta turǵan, ay, aynalayın kózimnen ashıp jumǵan, ay. Bekzatlarım, ay, Jekzatlarım, ay, awılıńa qonaq boп kep jatqanım, ay. Ay, yoshamız ǵana, hey! Ay, salamat bolsın. Jáne de bolsın. salamat bolsın, marhamat. Jáne de qaraqalpaqsha qosıqlarımızdan boladı. Toylar múbárek bolsın. Qaraqalpaqsha jaslarǵa qosıqlarımızdan boladı, marhamat. Toylar múbárek bolsın, toylarımız toyǵa ulasa bersin. Yashańız qáne, hey! Baǵımda ashılǵan gúl bolıp, qasımda bolar súyiklim, júreyin shadlı, kewlim tolıp, qálbimdegi janǵan nur bolıp, baǵımda ashılǵan gúl bolıp, qasımda bolar súyiklim, júreyin shadlı, kewlim tolıp. Kelseń, kelseń, yarım, boldıń ahıw-zarım, qálbimdi wayran etpe, bolma zalım. Kelseń, kelseń, yarım, boldıń ahıw-zarım, qálbimdi wayran etpe, bolma zalım. Hadi, yashańız, hey! Dúnyada jalǵız sendeseń, sensiz bul kewlim kemdeseń. Hasla ketpe janımda turıp, qáste júregimdi emleseń. Dúnyada jalǵız sendeseń, sensiz bul kewlim kemdeseń. Hasla ketpe janımda turıp, qáste júregimdi emleseń. Kelseń, kelseń, yarım, boldıń ahıw-zarım, qálbimdi wayran etpe, bolma zalım. Kelseń, kelseń, yarım, boldıń ahıw-zarım, qálbimdi wayran etpe, bolma zalım. Hey, yashańız, hey! Yashańız, hey! Hey, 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 oh. Oy, salamat bolsınlar, marhamat, jáne bir doslarımız. Dawam ettiremiz. Minekey, Almatıda joq, joq, Aqtóbede joq, joq degen qosıq. Meniń ǵana, hey, awıl menen qala, galaktikada ma, tilegen izlemey tabıla ma? Sen joqsań, joqsań, tabılmadım seni, sen joqsań, joqsań, izlemeyseń meni, sen joqsań, joqsań, bar bolsań qaydasań, sen kimseń, júrseń qayda? Almatıda joq, joq, Astanada joq, joq. Raxmet. Dawam ettiremiz. Bir qosıq, bir qosıqtan keyin tilek boladı. Usı jerde Orınbay aǵamızdıń bajası Bahadır aǵamızdıń atınan taǵı da. Bahadır bajasınıń atınan. Opa. Bahadır aǵamızdıń húrmetine. 88 yashamız, qáne, opa. Mına bala ósetin bala mınaw. Neshege deyin, aǵa? Soǵan men bılay-bılay qılayın degenim ǵoy. Al, olay bolsa taǵı da toy tilekleri dawam etedi. Kelesi tilekti ayday kelinlerińiz Biybinazdıń tuwısqanları bildiredi. Marhamat, húrmetli Timurdıń qáyin jurtı, Biybinazdıń jeńgeleri, ayday-ayday jeńgeleri, apaları, jezdeleri, ini-sińilleri, qudashalar, qudabalalar, bajalar, jeńgeler, kelemiz ortaǵa. Kelińler. Biybinazdıń tuwısqanları. Marhamat, qáne, Timurdıń súyikli qáyin jurtı. Marhamat, ortaǵa, jeńgeler, qudaǵaylar, qudashalar, kelińiz. Muzıka. Marhamat, qudaǵay apalar, qudashalar, jeńgeler. Bajalar, qudabalalar bolsa bári kelsin ortaǵa. Maestro, raxmet. Al, assalawma áleykum. Qudaǵaylar, xosh kelipsizler. Qızıńızdıń baxtı bolsın. Sizlerge de Timurday kúyew bala qutlı bolsın deymiz. Marhamat, eki jasqa toy tileklerińiz. Búgin mine Shomanay elatında ullı toy, Maqsım awıl awılında, minekey, qudamız Orınbay, qudaǵayımız Máriyam ullı toy jasap, mine, el xalqın jıynap, ullı toy berip atır. Toyları oń bolsın, qos toyları oń bolsın, Qudayım. Shańaraqları aman bolsın. Sol, mine, eki toydıń sebepshisi eki jas, eki jas baxıtlı bolsın, ónsin, ónsin, óssin, túbi bir, shaqası mıń bolsın, ózlerinen kóbeysin. Qudayım miyrimli, bir hadal bir perzent bolıp, ata-anasına, el-xalqına bir úlken azamat bolıp jetissin. Qurǵan shańaraqları biyik bolsın, Qudayım. Mine, sol usılar eki jasqa baxıt tilep, usılarǵa densawlıq tilep, ómir jas tilep, Quday keleshektegi sol jolları aydın bolıp, turmısları párawan bolıp, Qudayım bir baxıtlı semya bolıp, mine, tuwǵan-tuwısqanlarımızdıń barlıǵı sonıń qızıqların kórip, Qudayım, minekey, qudamız Orınbay, qudaǵayımız Máriyam sińlimiz hám sol quwanıshlarında júre bergey, Qudayım, toylarında júre bergey usılardıń. Qızıqların kóriw, Qudayım, nesip ete bergey, Qudayım. Sol, minekey, bóbek toyımız hám, Qudayım, sol ómir jası uzaq bolsın, densawlıǵı mıqlı bolsın, keyni jalǵasa bersin, Qudayım. Keleshekte bir ulan úlken azamat bolıp jetiskey, Qudayım, minekey. Ata-anasına miyrimli bolsın, baxıtlı shańaraq bolsın, Qudayım, usılarǵa baxıt tileymen, sińlim baxıtlı bolsın. Gúlley bersin, óse bersin ómiriń. Quwanıshqa tola bersin ómiriń, kir shalmasın kewlińde hesh qashan, baxıtlı da uzaq bolsın ómiriń. Sińlim, kúyew balam, sizlerge baxıt tileymen. Baxıtlı bolıń. Biybinaz benen Timur, toyıńız qutlı bolsın, baxıtlı bolıń. Mına toylarıńız qutlı bolsın. Mına ata-anańızǵa miyrimli bolıp, ata-anańızǵa miyrimli bolıń. Ana úlken apalardıń jolın bersin. Usınday úlken apalarday bolıp, sizler jetise beriń, Qudayım. Toylarıńız qutlı bolsın, baxıtlı bolıń. Kúttay bópelerińiz hám oń bolsın, ómir jası uzaq bolsın. Úlken mına usınday toylarǵa jetissin bópelerińiz hám. Oń bolsın, Qudayım, bári. Al, mına kúyew balamız, biykeshimiz, mına baxıt toyıńız qutlı bolsın, Qudayım. Toyıń toyǵa ulassın. Ósiń, óniń, úbirli-shúbirli bolıń, Qudayım. Baxıtlı bolıń, ata-eneńizge miyirman, keleshekte bir eń elge elewli, xalqıńa qalawlı azamatlar bolıp jetisiń. Mına náresteniń hám bawı berik bolsın, úlken jigit bolsın, izi kóbeye bersin, Qudayım. Sol baxıtlı bolıń. Orınbay aǵa menen Máriyam apa búgin elge, xalıqqa úlken etip toy berip atırǵan eken, toyları qutlı bolsın. Mine, Biybinaz hám Timur, baxıtlı bolǵaysız, Qudayım. Ómir jasıńız uzaq bolǵay, ata-anańızǵa miyrimli bolǵaysız. Usı Kálildiń atına eń úlken kelin bolıp jetiliskenseń, ilayım. Usı kishkentay jetilistirip atqan kishkentay bóbegiń hám úlken jigit bolǵay, keleshekte jaqsı insan bolǵay. Qudayım, baxıtlı bolǵaysań, baxtıń hesh waqıtta jatpaǵay. Baxıtlı bol. Kúyew balamız benen biykeshimizdiń toyı qutlı bolsın. Toyı toyǵa ulassın, úbirli-shúbirli bolsın. Sol ata-enesine miyrimli bir kelin bolsın. Timur, qojamız bolǵan Timur, mına baldızım Biybinaz. Baxıtlı bolıń, toylarıńız qutlı bolsın. Sol qatarıńızdıń jaqsı semyalarınıń biri bolıp jetise bergeysiz. Ne deymiz? Qutlı bolsın toylarıńız. Mine, bajamız Timur, baldızımız Biybinaz. Ekewińiz baxıtlı bolıń, úbirli-shúbirli bolıń. Ómir jasıńız uzaq bolsın. Ata-anańız aldında aman bolıń. Hám perzentińiz aldıńızda aman bolsın. Bajamız Timur, qaynapamız Biybinaz. Toylarıńız oń bolsın, baxıtlı bolıńlar. Ashpam Biybinaz, jezdem Timur, baxıtlı bolıń, baxıtlı bolıń. Sińlim Biybinaz, kúyew balam Timur. Qudayım sol qurıp atırǵan shaǵańız bekkem bolsın, eki jaqqa teńdey xızmet etiń. Mına besik toylarıńız ózińizge qutlı bolsın. Kúlip oynap júre beriń. Ortaǵa shıǵıń, jeńge, orta. Ashpam Biybinaz, jezdem Timurbek. Búgin qurıp atqan shańaraǵıńız qutlı bolsın. Ósirip atqan perzentińiz Abdulfayız aldıńızda ónip ósip, sizlerge jaqsı xızmet qılsın. Ómir jası uzaq bolsın. Baxıt tileymen, mazmunlı uzaq ómir keshiriń. Boldı ma? Raxmet, Biybinazdıń bárshe tuwısqanları, qudaǵay apalar, qudashalar, jeńgeler, bajalar, tileklerińiz qabıl bolsın. Alıp kelgen toy sawǵaları, altın saqıynaları bar eken. Marhamat, bajası, qaynapań. Xosh kelipsiz, bajalar, qudashalar, qudaǵaylar. Raxmet, raxmet. Al, bajalar, qudashalar, qudaǵaylar, jeńgeler, Estelikke súwretke túsip qoyamız. Marhamat. Quda qálese, súwretlerińiz 5 minutta tayar boladı, bajalar, 5 minutta. Eger kúyip ketpese, túse qoyıń qáne. Al, mına jerde 88-diń jigitleri tufliydi aldıq dep atır. Tufliydiń qádesin alamız deydi. Kúyew bala, kúyew balanıń jorası Muxammeddey mırzadan qádesin alayıq dep otır, mine. Kúyew joradan ba, jeńgelerden be? Kimnen alasız? Ha? Jeńgeden? Awıldıń dástúri solay ma? Kelsin qáne, jeńgesi, bas jeńgesi kim o? Súwretke túsip alsın, súwretke, maestro, muzıka. Usıdan keyin tilek aytadı Orazalı qudamızdıń qáyin jurtı, Minayxan apamızdıń tuwısqanları, Biybinazdıń dayı jurtı. Taǵı da quda-qudaǵaylar, qudashalar, Minayxan apam tuwısqanları tayarlanıp otırayıq. Altın saqıynalarıńız qutlı bolsın, Timur, Biybinaz. Qudashalar, otıra turamız, taǵı da ortaǵa bas jeńgesin shaqırsaq dep edik. Bas jeńgesi, kele qoyıń. Bas jeńgesinen burın bizler aytıp jibereyik keyninen. Bas jeńgesinen burın ba? Ayta qoyıń, ayta qoyıń. Sóytip tezirek qayta qoyıń úyińizge. Házil ǵoy. Keliń, qudaǵaylar. Biybinazdıń dayı jurtı, Minayxan qudaǵayımızdıń tuwısqanları, Orazalı qudamızdıń qáyin jurtı, ya? Oy, qudaǵay apa, jas úlkensiz ba? Xosh kelipsiz, marhamat. Timur, Biybinaz, toylarıńız ózlerińizge qutlı bolsın. Densawlıqlarıńız bekkem bolsın. Ata-analarıńızdıń aldında aman bolıń, saw bolıń. Eki jaqqa teńdey xızmetlerińiz buyırsın. Toylarıńız hámmege oń bolsın, jigitler, qızlar. Hámmeniń úyinde toy bolsın, jaslar baxıtlı bolsın. Mına jas úlkenlerdiń tosına qosılamız. Baxıtlı bolıń. Usınday quwanısh ústlerinde oynap kúlip júre bergeymiz. Qutlı bolsın toylarıńız. Kúnmen aytıp atqan jaqsı tileklerge qosılamız. Eki jas baxıtlı bolsın, úrli-shúrli bolsın. Mine, Kálimbay menen Menmen semyalar bolıp jetissin. Gilemge isenim joq, ortası tesik, kitayskiy bolıp shıǵıp atırǵan deydi. Erteń qazayaqlar taba almay júrmesin, basa-basa tesik gilemdi kim pixayt etip ketti dep. Erteń qaytarıw bar, qudaǵaylar, onı. Al, qabıl alayıq, ushar gilemler oń bolsın. Timur mırza, maestro muzıka. Bas jeńgesi kelsin, bas jeńge. Biybinazdıń jeńgesi qayda? Bas jeńge. Raxmet, raxmet. Al, dayıları, dayı jurtı, qudaǵayımız Minayxan apamızdıń tuwısqanları, súwretke túsip qoyamız, qudaǵay apa. Bas jeńge kim o? Bas jeńge kim? Aytpaydı. Boevoyların? O, 88. Há, mınadan basqa boevoydı kórip turǵan joqpan, tompaq jigit bar ǵoy sen. Bar, bar, tompaq jigit bar ǵoy. Artına ekewin súyep bar, tayaq jep qalmaydı. Al, ózlerińiz kelise beriń, áste. Al, endi taǵı da ortaǵa shıǵıp oynaymız. Kim oynasa, kim kúlse, ayaq-qolları talmasın. Usı jerde, minekey, Orınbay aǵamızdıń bajası Azamattay aǵamız qutlıqlap atır, nama alıp atır. Azamattıń atınan taǵı da qanday qosıq? Azamattıń atınan qanday qosıq? Qanday qosıq?